es un maíz que pues lo vienen usando desde los antepasados y así de descendencia en descendencia, ¿no? Descendencia quiere decir, por decir, mis abuelitos, mis tatarabuelitos, todos. Estela Morales lives in the Sierra de Juarez mountain range, Oaxaca, southern Mexico, one of the birthplaces of corn farming. Corn is the basis of life here, but some say this way of life and farming are at risk from an invasive outsider which could eradicate local varieties, genetically modified corn. Los transgenes, una vez que se liberen en el ambiente, se van a acumular y esto va a tener a la larga o a mediano plazo efectos no deseados en las variedades nativas. An indigenous Zapotec farmer and environmental activist, Aldo Gonzalez is constantly looking out for GM corn plants, which are banned in Mexico. Yo supongo que esta milpa es transgénica. Tiene, bueno, no tiene tantos gilotes, pero la forma de la milpa es diferente a las de las demás. Whether it's in a Mexico City neighborhood like this one, or Estela Morales' kitchen in Oaxaca, the ancient corn tortilla is a universal food staple in Mexico. Corn came about as this distant cousin Teocintle, which still grows wild in parts, was adapted over millennia through the type of seed selection Morales still practices today. La más grande se escoge es para semilla. Usted la desgrana así con las manos y ya guarda su semilla. Commercial planting of GM corn, genetically modified to repel insects or tolerate herbicide, is banned in Mexico, partly due to fears that pollination could endanger thousands of local varieties. GM corn is sometimes imported from the United States as food. Experts who have detected modified genes in Oaxaca corn say those grains often sprout and pollinate. Until now, the effect has been minimal, but anti-GM activists here are on high alert. The government has allowed global biotech firms like US giant Monsanto to plant GM corn in non-commercial experimental plots in the country's north. Groups like Greenpeace fear full-scale commercial farming may not be far off, with possibly disastrous consequences. Si esta liberación comercial comienza a contaminar los campos nativos, va a ser imposible detenerlo. Such claims are unwarranted scaremongering, say the biotech firms. En primer lugar hay una manipulación, es decir, se les ha dicho a los campesinos desde hace 15 años que los maíces transgénicos van a contaminar a sus especies y variedades, las van a hacer desaparecer, van a ser maíces deformes y les enseñan fotografías de mutaciones del maíz. Salamanca says the target GM corn market in Mexico is big farms in the north, and that in any case the law bars them from native corn areas like Oaxaca. Although he says new technology should be open to all, and that environmentalists are being unfair. Por tener esta cerrazón de decir que sigan con sus prácticas tradicionales, ¿no? Porque esas son las prácticas que yo quiero conservar como antropólogo, como alguien que los observa desde fuera, pues eso a la larga lo que va a provocar es que se pierdan esos maíces. Entonces yo sí creo que ahí hay una injusticia en términos de que hay que darles también herramientas tecnológicas a los pequeños agricultores y es una cosa que no está sucediendo. The stakes, GM opponents say, are too high. Pero es como si me dices, vamos a tirar la bomba atómica, a ver a cuántos matamos y a ver cuál es el efecto a largo plazo. ¿Es un experimento que queremos hacer? The Mexican government will ultimately decide whether GM corn grows here commercially. The main official overseeing the issue thinks farmers would accept it if it satisfied their needs, even in places like Oaxaca. Dales una razón, dales un beneficio y, por supuesto, si obtienen una tonelada de su parcela y pueden obtener 2 o 3, por supuesto que te van a decir que sí. Es como se los plantees. Se la va a pelar. No tiene nada de plaga porque pues es maíz criollo. Estela Morales, at least, plans to stick with what she knows. Nosotros estamos acostumbrados a usar este maíz. No queremos otro maíz, no nos adoptamos con otro maíz. Este es nuestro y hay que seguir lo nuestro, ¿no?
poquito o mucho que se nos dé, pero no hay como el criollo, el de uno, pues, ¿no?